non abangke chicken chow chai kechoponji. Okay. Guys, and welcome to the YouTube channel. Lake alam ta hok mati ko. Hello guys, good evening. Non abangke jo pu nijirpo atum pen pu jo lapu jirpo atum do jo. Chu chingtip damji pu. Lasi nanglang dolo jo. Jo. Pu jirpo atum chu chingtip damji pu. Lasi video abang kecheng kejut an pajudun ik thon, nangpajudun ik thon. Langmesen, langmesen. Kangpo dei. Ye pu jani ko single la. Ini bak chingkidet ta. Ekdom single. Ya single dei. Non mai kedam ik lok le jo. Lapen jongsi nangtum channel akimi lang, channel akimi lang subscribe nang, like, comment, share nang dei. Jo, kachingtip ya gym sitame nangli ik le jo. Nang kachingtip ik jo. Kachingtip lok lok le non kedei jo jo. Kachingtip lok lo. Adim hidi garden avedet nangting sai le jo. Hey guys, non ke kachingtip tang lo jo. Ekdom ke agar arloso chithi pri por hadi ke. Ha? Non e bhoi putu thate. Ke agar arloso chithi pri por hadi ke. Tak hai, kangrong tak hai. Ekdom isi longdunde det hong ke jo. Ne langdun, nang ke ne longdunde det isi ri ga. Hello guys, non abangke chicken chow chai kechoponji pu. Lasi ke order lo, chonghong ik prong jo. Ekdom chu chingtip le mang chingme pik lo ta jo. Ekdom arloso ning kaprek pu. Apa neke girlfriend chelongde lo bon neke. Mate mi unak lo bon neke girlfriend chelongde det pe jo. Cho pame pame non dei kumarli.